Hello, dawtmi Laimi zumtu vialte hna, nan umnak cio ah Pathian nih damnak, himnak le teinak an pe ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Tutan cu COVID-19 hi a bik in Laimi kan caah Pathian hremnak, Pathian dantatnak a si maw si lo ti hi van i chimh ruah ka duhmi cu a si. Pathian hremnak dantatnak a si bak ko tiah a titu cu Kachin pa M. Seng Aw a si. Anih nih cun Laimi Khrihfa hruaitu hna hi an fir, an tlei, an dik lo tuk caah Pathian nih a phomh, a den hna, dan a tatmi hna an si tiah a chim. A bia bantuk a si ahcun Covid i a zawmi hna, Covid i a thimi hna hi misual, miṭhalo, midinglo, midiklo deuh kan si tinak khi a si hnga. Asina belte in a bik in a kan thihtak tu hna kan zoh tikah chungkhar zongah mi nunnem, miṭha, patling taktak an si hna. Khrihfabu chung zongah rawl ulh thlacamnak, i pekchanhnak nun, thlarau nun zongah bochan awk a tlakmi, upat awk a tlakmi taktak hna an si tikah ruah awk ngaingai a um. A zaw i a dam ṭhanmi kan zoh hna tikah ahodah a dam ṭhan i ahodah a kan thihtak, zei ruangah ti hi a chim a har ngaingaimi a si. Pathian hremnak dantatnak a si ahcun miṭha, miding, mifelmi nakin a ding lomi, a fel lomi, a ṭha lo deuhmi tu kha an kal awk a si ti kha ka chim duhmi si. Le COVID-19 hi Pathian hremnak, dantatnak a si, a si lo kan ti khawhnak ding caah cun kan theology hrambunhnak hi kan i fian a herh. Mirang nih Abrahamic religions, Abraham cu zumhnak ah kan pa cem a si tiah a cohlangtu biaknak pathum kong tlawmpal te van chim hmasa ka duh. Pakhatnak ah Judaism silole Judaism zong an ti. Judah biaknak hna nih Pathian an hmuh ning a si. Annih zumhning hmuhning ahcun Pathian cu pakhat bak lawng a si i amah nih zeizong vialte a ser i a uk dih. Cucaah cun thil a tlungmi vialte, a cangmi vialte hi Pathian nawl, Pathian nawlpeknak, Pathian kut lawngte an si tiah an zumh. Islam biaknak an theology kan zoh tik zongah annih nih cun an Pathian cu Allah tiah an auh i cu bantuk ṭhiamṭhiam in an zumh ve. Khrihfa lak zongah hin cu bantuk dengmang in a zummi hna an um. Cu hna cu theology term i kan auh hna tikah Calvinistic asilo sile Reform theology ti zongah kan auh khawh hna. Annih cu khaukhihnak uar luat tukin extreme tukin a kalpimi hna pawl an si. Annih zumhning ahcun Pathian cu zeizong vialte sertu le uktu a si caah zeizong vialte hi a chia zong a ṭha zong Pathian nih a tluntermi, a sitermi an si tiah an zumh. Khamhnak kong le bang ahcun annih hi phuih hnih ah an i ṭhen ve i supralapsarianism le infralapsarianism ti an um. Supra pawl le bang nih cun khamhnak kong hmanh ah hin Pathian nih minung a kan ser hlan ah a khamh dingmi hna kha a khaukhih cia hna i hell kal dingmi zong kha a khaukhih cia hna. Cucaah Jesuh zong hi cu khamh ding i a khaukhihmi hna ca lawngah thi dingin a rak ra. tiah an zumh. Infra tu nih cun zeitin dah an zumh tiah cun Pathian nih khamh dingmi hna kha a khaukhih hna i midang tu kha cu a lanhtak hna, a kaltak hna ti kha an zumhmi si. Le ka chim duhmi cu zeidah a si ti tikah kan theology hi Judaism, Islam theology le Calvinistic theology vial i kan dir, kan dongh, kan hram, kan i bunh a si ahcun Pathian zong hi fale sualnak lawngte a kawlmi, hrem ding le dantatnak lawngte a kawlmi, a sual tukmi Pathian, a sual tukmi siangpahrang bantukin na hmuh ko la ti kha van chim ka duh hmasami si. Khrihfa theology lakah hin Judah biaknak, Islam biaknak, Calvinistic fatalism zong an ti. Calvinistic idea i a dong lomi hna nih New Testament chungah an van luh khawh tikah an hmuh khawhmi cu hihi si. Le Khrihfa theology, New Testament theology a van i dannak cu zeidah si kan ti tikah Jesuh nih Pathian sinak vialte kha tlamtling tein a kan hmuhsak, reveal, a langhter ti kha a si. Hebru a ngan pakhat, a hme pakhat in pathum tiang kan zoh tikah kan pipu hna chan ahcun Pathian nih profet hna hmangin lam tampi in a rak i phuang, a rak cawnpiak hna. Asinain atu kan chan tu ahcun a Fapa Jesuh Khrih thawng in ai phuang tiah fiang tein Baibal ca nih a kan chimh. Cun Biakam Thar chung kan luh tikah Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiakmi, a kan chimhmi cu zeidah a si ti tikah Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu zakhat ah zakhat, completely, totally, 100% kha dawtnak a si tiah Johan nih cun a kan cawnpiak. Johan kuat khat a ngan pali a hme pariat ah kan hmuh. Cun Jeim a ngan pakhat a hme 17 zongah kan hmuhmi cu Pathian cu ṭhatnak vialte, a ṭhami thil vialte i a hrampi a si ti kha kan hmuh ṭhan. Cucaah van tlangkawm ka duhmi cu Pathian cu dawtnak Pathian a si. Pathian cu ṭhatnak Pathian a si ti kha van hmu hmasa dingin ka van in sawm duhmi hna si. Rom a ngan panga a hme 12 chungah Paul nih a kan cawnpiakmi cu mi pakhat ruangah sualnak cu vawlei cungah a phan i sualnak ruangah mi vialte sinah thihnak a phan tiah a kan cawnpiak. Le cu pakhat pa cu aho si? Adam a si. Asinain belte Adam sinah sualnak a phaktertu kha ahodah a si? Pathian a si maw? A si lo. Pathian a si lo. Satan a si. Cun Korin kuat nih a ngan pali a hme pali kan zoh ṭhan tik zongah Paul nih a kan chimh ṭhanmi cu atu nai i Satan kan timi pa kong kha si. Cu Satan cu zeitindah a auh ti ahcun the god of this world, hi vawlei khuazing ṭhalo tiah a ti. Le a chim duhmi cu hi kan vawleipi hi ṭhatlonak le Satan thil ti khawhnak tangah a um. Satan hi a bawi em nak hmun a si ti kha Paul nih a kan chimh ṭhanmi si. Cucaah cun a auh ning le bang cun the god of this world, hi vawlei cung a uktu khuazing ṭhalo ti kha a si. Cun Efesa a ngan paruk kan zoh tik zongah Paul ṭhiamṭhiam nih a kan cawnpiakmi cu hihi si, ka van rel lai. Kan dohmi hna cu minung kha si loin Vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi muimi chan lianhngannak hna hi an si tiah a ti. Paul nih kan ral cu a ti. Kan ral cu van i a ummi thlarau ṭhalo hna, uktu ṭhalo hna, muihnak thlarau ṭhawnnak hna kha an si tiah a kan cawnpiak ṭhan. Cun Peter kuat khat a ngan panga pariat zongah Jesuh zultu Peter nih cun Satan cu zei bantuk minung dah a si timi a kan chimh. A kan chimhmi cu Satan cu a rawl a ṭam tuk i seh awkah a vak lengmangmi chiandeih bantuk a si tiah a ti. A chim duhmi cu Satan cu zumtu hna a kan hrawk, a kan that, a kan eitu dingah a vak lengmangmi ral a si ti kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Satan kong cu hitin a kan cawnpiak. Johan a ngan pariat a hme 44 le 45 kan zoh tikah Satan cu fir awk, thah awk, hrawh awkah a rami a si tiah a chim. Cucaah Jesuh nih Satan zia a kan chimhmi cu mifir pa, mi thah hmang pa, mi hrawk hmang pa a si ti kha fiang tein Jesuh, kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh hrimhrim zong kha Satan nih thah a rak timh lengmang. Matthai a ngan pahnih chungah Herod siangpahrang pa hmangin thah a rak timh. Matthai a ngan pali kan zoh tikah tipil a in hnuah Pathian rian ka thawk cang lai a ti lio i thlacamnak he ni 40 le zan 40 i pumpeknak apnak a tuah lio caan ah Satan nih thah a rak zalh. Pathian fapa na si ahcun biakinn cung a san cemnak khin zuang law vanmi nih an in domh ko lai tiah thah a rak timhmi zong kan hmuh. Paul nunnak kan zoh tikah Paul zong nih Korin kuat hnih a ngan 12 a hme pasarih chungah Satan hmanrua a simi hling bantuk fahnak hi ka taksa a um a ti. The messenger of Satan a ti. Satan hmanrua, Satan sin i a rami fahnak ka chungah hin a um ee tiah a kan chimh. Moses nunnak kan zoh tik zongah Exodus pakhat in pathum tiang kan zoh tik zongah Moses cu siangpahrang Faro hmangin Satan nih thah a rak zalh ve, rak timh ve ti kha kan hmuh. Job tuanbia hi ralrin tein kan zoh, kan rel, kan chim a hau. Le Job kong kan zoh tikah Pathian fapa hna an i pumhnak hmun ah Satan a vai langh ve tikah Pathian nih hngephngap a zuan hnawh i a timi cu ka salpa Job hi na thei maw? A kong na ruat bal maw? Amah bantuk i soisel awk a um lomi midik, mifel, Pathian a ṭihmi, ṭhatlonak vialte a mertaktu pa hi a kong na ruat bal maw? Cu tikah Satan nih ai thawhmi cu ka theih. Asina belte in Job na sin i tetsa nei tuk i a umnak hi thluachuah na thluachuahnak hi na kulh dih caah pei si ko cu. Cucaah cun a neihmi thil vialte hna khi tawng hmanh an hlawt ko lai ti. Pathian nih a si ahcun a ngeihchiah vialte khi na kut chungah kan pek. Asina belte amah tu cu a taktak in zeihmanh tuah hlah tiah a ti. Satan a hna tla. Job tawng lo dingin Satan a hna tla. A fanu, a fapa hna a tongh hna. An thi. Job fanu fapa hna a thattu kha kan Pathian a si maw? A si lo. Satan a si. Zumh awk a tlakmi sal tam tuk an neih hna. Tam tuk an thi. thattu hna kha Pathian a si maw? Si lo, Satan a si. Pathian nih Job cu a taktak in na tawng la lo ti nain ai lak i a luthlung in a ke tiang hma hmachia a tlunter. Cucaah kan theih dingmi cu Job cu zumhawktlak tein a um caah Job nun in Pathian nih sunparnak a co. Le hika zawn ah hin kan theih dingmi cu Satan nih hin zawtnak hmangin maw, pulrai hmangin maw, accident nak hmangin maw, a phunphun in kan nunnak hi a hrawh khawh ti kha fiang tein kan theih hau. Cucaah cun thihlohnak kan ton tikah dawtnak le ṭhatnak Pathian a simi cung nakin Satan cungah hin kan thinhun awk deuh a si ti kha tlawmpal te van chim ka duh. Tutan ah kan tonmi COVID-19 hi Pathian hremnak le dantatnak nakin fir awk, thah awk, hrawh awk, ei awk ah ai chok lengmangmi kan ralpa Satan dohnak tu a si ti kha van chim ka duhmi cu si. Satan nih cun zeitindah a ka doh? COVID-19 siamtu hi kei cu Tuluk a si ka zumh i Pathian nung a bia lomi a thei lomi Tuluk sinin a chuak. Kan Kawlram a phak tikah Satan nih a ralkap hna hmangin COVID in a kan phomh ti zong hi ka zumhmi si. Cun Kachin pa M Seng Awng nih ai fian tukmi cu Laimi cu Pathian nih an hman cuahmahmi hna nan si. Pathian nih sangpi ah an chiahmi hna nan si tiah a ti. Asina belte in M Seng Awng nih a theih khawh lomi, a hngalh khawh lomi, a hmuh khawh lomi cu zeidah a si kan ti tikah Satan mizerpa, misualpa nih hin zumtu a kan doh tikah hin mi sawsawh nakin a luzik ah a ummi Pathian nih a hmanmi hna, Pathian nih a dirkamhmi hna, a cawisanmi hna kha a phomh hna, a den hna, a ngiar hna timi kha a hmuh khawh lomi te si. Cucaah cun Laimi cu ka ruah ning ahcun Pathian nih an hrem hna tiah a phi a chuahmi kha si. Ralkap nih kan ram ah uknak an lak tikah ahote dah an tlaih hmasa cem hna kha mi sawsawh an tlai hmasa hna lo. Cucu Satan tactic zong a si. Satan nih zumtu a kan doh tikah hin a luzik ah Pathian nih a hman cuahmahmi hna tu hi a ngiarmi hna an si ti kha van in chimh cah ka duhmi hna cu a si. Le ka biadonghnak ah kan theology kan hram kan bunhnak hi Judah biaknak, Islam biaknak le Calvinistic theology vial i kan taan a si ahcun zeizong vialte hi Pathian nih kan cungah a tluntermi si ti zongah kan ruah men ko hnga. Cucaah cun tutan ah dawtmi u le nau hna, COVID i a zawmi hna, COVID ruangah thihnak a tongmi chungkhar hna, hitihin thazaang pe ka van in duh hna. Kan cung i a tlungmi hi Pathian nih a kan hrem, dan a kan tatnak nakin Satan misual miṭhalo thah awkah a vak zungzalmi Pathian rian hrawh ai tim pengmi pa nih a kan dohnak ruangah a si timi tu kha van cohlang thiam hna sih ti kha van chim ka duh. Jesuh theology kan zoh tikah nikhat cu Jesuh sinah chuahka tein a mit a cawmi, a hna a chetmi, a holh kho lomi pa van ratpi tikah Judah mi hna ruahning bantukin kha Bawipa hi pa te hi a nu le pa sual ruangah ma si, amah sual ruang dah ah dah thla si tiah Jesuh kha an hong test. Kan Bawipa Jesuh nih a timi hna cu a nu le pa sual ruang zongah si lo, amah sual ruang zongah si lo, a damnak thawngin Pathian sunparnak ca a si tiah a leh. Ha? Luke a ngan 13 a hme pakhat in panga tiang kan zoh tikah Jesuh sinah hitihin bia an hung chim. Galilee mi hna Pathian sin rai a thawimi hna Pilat nih a rak thahmi hna kong kha an hung chim. Jesuh nih a timi hna cu kha i a thimi hna kha an sual deuh tiah maw nan ruah? Nanmah zong nan sual nan i chir lo ahcun nan thi ve lai tiah a ti hna. Silom vampang a cimh lio ah a thimi 18 hna kong zong an van chimh. Kan Bawipa Jesuh nih a timi ṭhan hna cu kha i a thimi minung 18 hna kha Jerusalem i a ummi midang vialte nakin an sual deuh tiah maw nan ruah? A si lo, nanmah zong nan sual nan ṭhinh lo ahcun nan thi ve lai tiah a ti. Cucaah cun Jesuh theology ahcun kokek puicimnak i a thimi zong si hna seh, zawtfahnak le pulrai ruang zongah siseh, hi thil hna hi minung kan sual deuh kan ṭhat lo deuh ruangah si lo. Jesuh hmuh ning ahcun mi vialte hi a sual dihmi, chanh a haumi, khamh a haumi, ngaihthiam a haumi lawngte kan si tiin a kan hmuh dihmi kan si. Jesuh nih pakhat te bia a kan cah ṭhanmi cu Luke a ngan 12 a hme pali chungah kan hmuh. Jesuh nih ai thawh i, nan ṭih lo dingmi cu hi kan taksa a hrawk i a that khotu asinain kan thlarau zeihmanh a ti kho ti lotu pa kha va ṭih hlah u ti. Jesuh nih a chim duhmi cu Satan le a ralkap khuachia khuavang hna le misual miṭhalo hna kha va ṭih hna hlah u a kan tinak a si. Nan ṭih dingmi tu cu a ti. Hi taksa zong a hrawh khawh pinah kan thlarau nun zong a hrawk khotu kha nan ṭih lai a ti. Cucu Pathian a si ti kha Jesuh theology kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Thihnak a tongmi chungkhar vialte hna, nan ṭhenmi, nan dawtmi, a kan kaltakmi hna kha atu khoika dah an um? Facebook nan bih ahcun a kawl zong rak hawl te u law. America ummi Moses Pau timi pa nih cun COVID in a zaw i oxygen pek chom i a thimi pawl hna cu hell ah an kal la ti. Sinain a video ka zoh, a biachim le a cawlcangh ka zoh tikah self-appointed prophet, mah le mah prophet tiah ai aumi minung a si tiin ka hmuh. Cun prophet a va si hmanh ah dawtnak le ṭhatnak Pathian, a nungmi Pathian prophet nakin thlarau ṭhalo prophet tu a si ka zumh. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti tikah thihnak a tongmi chungkhar hna, a kan thihtaktu nan dawtmi vialte hna kha Jesuh sinah vanram ah nuam tein an tlongleng ko hna ti kha zumhnak mit in cuan kho lo hmu kho dingin ka van in forhfial mi hna si. Ngakchia pate kum 12 a simi a pa he motor accident ruangah unconscious in caan zeimawzat a um lio caan ah thlarau in vanram vanmi nih an helpimi pate nih a chimmi cu vanram kongah ka chim khawhmi cu heaven is an excellent place. Heaven is a perfect place. Soisel awk a um lomi, a tlamtling cikcekmi, a ṭha cikcekmi, a nuam cemmi hmun a si ti lawng in ka chim khawh tiah a ti. Zeicahdah Pathian sin an phan hrimhrim ko ti kan chim khawh si ahcun Jesuh nih a kan chimhmi cu Johan a ngan pahra 28nak ah zungzal nunnak ka pek cang hna. Cucaah annih cu ahohmanh nih ka kut chung hin an ka chut kho lai lo tiah a kan chimh caah caah a si. Laimi cu Pathian nung a theimi, Jesuh a biami, Jesuh ṭaang chungah zungzal a nung cangmi, Jesuh kut chungah a um cangmi kan si caah Zawtnak, fahnak, pulrai, accident nak, zei bantuk khuachia khuavang kut i kan thih zong ah kan thlarau cu Jesuh sinah a him zungzal ko ti kha